ជំនួយសតិភាគទី4លេខរៀងទី2ពន្យល់ពាក្យសហេតុកបដិសន្ធិកម្មជរូប20កម្មជរូបគឺរូបកើតអំពីកម្មអតីតជាសមុដ្ឋានឬជាបច្ច័យសហេតុកបដិសន្ធិគឺបដិសន្ធិចិត្តដែលប្រកបដោយហេតុមាន13ដួងគឺមហាវិបាកបដិសន្ធិ8ដួងនិងមហាវិបាកបដិសន្ធិ8ដួងនិងរូបាវចរៈវិបាកបដិសន្ធិ5ដួងរួមសេចក្តីមកគឺកម្មជារូបក្នុងខណៈនៃបដិសន្ធិដែលមានហេតុបានដល់ហេតុបដិសន្ធិនោះជាបច្ច័យកម្មជារូបដែលកើតព្រមនោះជាបច្ចយប្បនធម៌កម្មជារូបកើតគ្រប់គ្រប់ខណៈនៃចិត្តតូចតូចរហូតទៅទល់គ្នានឹងចិត្តចុតិចិត្តនោះប៉ុន្តែកម្មជារូបគណៈបដិសន្ធិដែលទៅតែកើតដំបូងក្នុងអត្តភាពនោះត្រូវអាស្រ័យចិត្តនិងចេតសិកគណៈបដិសន្ធិជាអ្នកជាជាអ្នកកបច្ច័យហ្នឹងឯងប៉ុន្តែកម្មជារូបគណៈបដិសន្ធិដំបូងណាគណៈដែលទៅតែបដិសន្ធិដំបូងក្នុងអត្តភាពនោះត្រូវអាស្រ័យចិត្តនិងចេតសិកខណៈបដិសន្ធិជាជាណកបច្ច័យគឺបច្ច័យនាំឲ្យកើតចំណែកខណៈចិត្តបន្តអំពីបដិសន្ធិគឺបឋមភវង្គគឺបឋមភវង្គមិនជាជាណកបច្ច័យនៃកម្មជារូបទេហើយគ្រប់ខណៈចិត្តតទៅក៏មិនជាជាណកបច្ច័យនៃកម្មជារូបរហូតក្រាន់តែចិត្តចេតសិកកើតក្រោយក្រោយនោះឧបធម្មដល់រូបដែលបានកើតមុនហើយរូបនោះពុំតាន់រលត់ទៅតែប៉ុណ្ណោះក្នុងខណៈបដិសន្ធិมันមានចិត្តតាច់ជារូបទេព្រោះចិត្តនោះមានកម្លាំងខ្សោយដោយទៅតែកើតដំបូងក្នុងភពថ្មីម្ល៉េះហើយมันអាចញ៉ាំងចិត្តតាច់ជារូបឲ្យកើតបានទេហើយម្យ៉ាងទៀតចិត្តពេលនោះរវល់តែជួយបង្កើតកម្មជារូបផងប៉ុន្តែខណៈចិត្តក្រោយក្រោយអំពីបដិសន្ធិចិត្តទើបមានកម្លាំងខ្លាំងញាំងចិត្តតច្ចរូបឲ្យកើតអំពីខ្លួនឯងបានទាំងកម្មជារូបដែលកើតក្នុងខណៈចិត្តក្រោយក៏មានកម្លាំងមិនចាំបាច់មានចិត្តជួយឲ្យកើតទេកម្មជារូប20ណាកម្មជារូប20គឺអវិនិភោគរូប8អាកាសរូប1អាកាសរូបឬហៅថាបរិឆេទរូប1ឥន្ទ្រិយរូប8ហតិយរូប1ព្រមទាំងជាតិរូប2ព្រមដោយជាតិរូប2ទៀតអញ្ចឹងសរុបទៅ20កម្មជារូប20អវិនិភោគរូប8អាកាសរូប1ឥន្ទ្រិយរូប2ហតិយរូប1ព្រមដោយជាតិរូប2ទៀតអវិនិភោគរូប8ប្រែថារូបមិនបែកគ្នាគឺកើតជាមួយគ្នារលត់ទៅវិញក៏ជាមួយគ្នាប៉ុន្តែបែកគ្នាដោយកិច្ចធ្វើជាអារម្មណ៍តាមទ្វីញ៉ាំងវិថីចិត្តឲ្យកើតឡើងមានមហាពុទ្ធរូប4ហ្នឹងឯងមហាពុទ្ធរូប4និងវណ្ណោគឺរូបារម្មណ៍កន្ធោគឺកន្ធារម្មណ៍រសោគឺរសារម្មណ៍អោជាគឺអាហាររូបអន្តរយរូបប្រែថារូបមានកិច្ចជាធំក្នុងបច្ច័យនិងជាធំក្នុងភាវៈនៃខ្លួនឯងមាន8គឺ1ចក្ខុន្ទ្រីជាធំក្នុងបច្ច័យញាំងចក្ខុវិញ្ញាណឲ្យកើតឡើងដោយមិនមានអ្វីជំនួសចក្ខុនេះបានឡើយចក្ខុនេះជាទ្វារនៃចក្ខុទ្វាររវិថីចិត្តវិថីចិត្តតាមទ្វារភ្នែកមានរូបគឺពណ៌ជាអារម្មណ៍នៅក្នុងលោកភ្នែកសូនតទេចាក់សត្វបុគ្គលមានត្រឹមតែចិត្តឃើញរូបារម្មណ៍ប៉ុណ្ណោះនេះជាលោកក្នុងអរិយវិន័យជាទីតាំងនៃសតិរលឹកជាលោកដែលព្រះអរិយលះបង់ការហួងហែង2សោតិន្ទ្រីជ
chia thông khôn ông ca nhắn xa tạ về nhí nơi cát làng. Nó khôn ông lột trời chí, xôn chạ nẹ lư, xôn chạ sạch bộ quân miên trâm tình đi mà thua bằng nó. Đại bằng ơn đăng xâm lên, đại bằng ơn tới đăng xâm lên. Bây khiên đình trì, chia thông khôn ông ca nhắn khiên về nhí nơi cát làng. Sẽ cái đây này cứ trâm tay chia niềm mà thô bằng ơn tự đăng khlấn khăn nông lô kia rồi máu rùi co rồi luật bạch tư tiếng ọ. Buồn chi và hình trì chia thông khăn nông ca nhang chi và hai và nhiên ở cạt làng. Và nhiên mình mên à vây mùi tiền tật thật thê lái cứ à sài ân trì dập ở cháy. Và nhiên cạt làng xên khăn ní hai mình bán chụp khăn ní tê. Miền tài ca rồi luật tàu vĩnh chia bằng to bằng to. Pram ca dân trì chia thông khôn ông ca nhang ca với nhí này cạt làng. Ca dạ bà xa hát chia tì tăng nây về tình yêu phá lâu cái. Miền sọc hồi về tình yêu nâng tốc hồi về tình yêu. Rồi bê sai ở rõm gặp bây sẵn kết bị nịch. Rồi lực sắc xa ở bàn chạy cho bà tha. Bùm mến chia sạch bộ côn tu luôn dương kê lại. Anh tri pram giang ní cư chìa bà sát tờ rụp đằng pram chìa ca thla nây mà hà phút tờ rụp xênh xênh khỉa. Cua đỏ ca bạc tốc chìa mũi cô chờ đạ rụp cư rụp chìa rắm tam panh chạy thuyê riêng riêng khuôn. Mình thơ cách chùm nô khỉa bàn la ơi. Pram mũi ách hình tri chìa thông khôn ông ca bạc ca phép sầy. Mình mên chìa mà nô sầy. Chia sát chia bộ quân tế, tai cư chia phía và rụp bếch bếch chia rụp bà bà ra mát. Tờ miên ca bánh nhát chia sát chia bộ quân. Nâng anh chia bộ quân chia sát chia sạch trí đòi ở sài ách thay phía và rụm. Pram pi bộ đi sinh trí chia thông khôn ông ca bà ca phép bọc. Mình gặp bây kịch khao thả khuôn chia sạch trí rư khuôn chia bà rõ tế. Tai gặp bây khơi mà hà phút tờ rụm. Nâng khơi nhu ba tiêu rụp chế bạ ra mặt thô bịch bịch vinh tớp ách đằng bàn. Cả đại là thảm. Gặp bây khơi mà hai phút tử rụp. Nâng khơi nhu ba tiêu rụp chế bạ ra mặt thô bịch bịch vinh tớp ách bàn tì bưng. Pram bây chi vị tình trì chế thông khăn ông ca nhăn cam mạch chế rụp. Đại cạt bà rôm chế mùi khăn ni ai bà bịch tớp bàn rô hốt. Đó là dụ này rụp bà thô nốt. Cứ chìa thông đòi ạ nụ ba là bà cháy. Cứ chìa bà cháy khăn ông ca ạ nụ ba rẽ xá. Nữ cam mạch chìa rụp đại cát bà rôm chìa mùi khăn nín ơi bà bệnh tờ bàn rồi hốt. Đó là dụ này rụp bà thô nâng ơ. Rồi hốt đó là ơ hả dụ này rụp bà thô nô. Chẳng chì vì tình trì ní cứ chìa thông đòi ạ nụ ba là bà cháy. Rụp bà chì vì tình trì cứ chỉ vết nơi ca mạch chế rũ, mình mến chỉ vết sạch bộ quân dương lai. Đại thật sạch miên chỉ vết cứ bộ quân bánh nhát. A chi ở rõm nơi cổ sơ thân ạ tiên. Ở rõm nơi cổ sơ thân ạ sơ, thân ạ sạch mặt hạ phía vần địa bàn. Bọn tay chấm bộ cổ sơ thân ạ sạch tập bạch thân vị bạch sản á. Từ bộ sạch ca bích chấm bộ rũ bạch thô niêm bạch thô. Cứ chỉ ca sẵn ra chế rêu rốt sẽ đầy bích chấm bộ bạch mặt bạch thô. Rốt sát mình miền lai. Đại lai âm pi a vi ni phô cổ rũ bàm bấy. Nâng ân trì dạ rũ bàm bấy. Nâu miên rũ buôn tiết cử. A ca sở thiệt. Rư cô bạ đi chết tử rũ. Bàn đò rũ đại chạy xâm nồng rũ. Ở đạch chánh đại lai âm pi khí nì. Tam bích ba công tài miên a ca sở thiệt. Mà hà phô tử rũ trời chập khí nì tầng ọ. Mà lo hãy, mình ách miên mình ưu xa ra nẹ tự bán đôi sập ngay này tế. Rư xông bay vật thô xăm phê rẽ vây ở vấy co mình miên từng ọt đá. Bọn tay đau ở các sở thiết bàn chạy nâu rút aoi chịa đống xinh xinh thế này. Tự bàn chịa xoan ở mọt, mình ưu sát rồi bò tự tàm ca vi chất rồi bò bà cháy. Nâng tự tàm truông tri sinh thán rồi bò rút mùi đông mùi đông. Sẽ cái đây ní tu chia dặn na có đau có cập bây dô cho chặt thà. Có răn tay chìa ca chạy rụp và thô bần nó. Mình mến chìa ca chạy mình ưu sát và thổ tê. Bịp bây đô đây mùi đồng. Hai cái cây mùi đồng tô chở bạch thơ ở miền riêng râu xem xinh.
mùi đông tôi tiết có kê cho bách phơi miền riêng rứ xên tôi tiết tư. Tôi chỉ tràn đông giang ná cả đời cho, có viên nữ tại đồng đấy, mình ai tôi chia vật thô ở vây xên xên khá nịa bàn lại. Ní, cứ việc có răn ở sài ở ca sở thiết bằng nó, đài là nằm ở miền truông tri sân thàn xên xên khá nịa. Hạ tế dở rùm, cứ vật thô đai chế tì ở sài nây mà nô thiết, nâng mà nô với như là thiết bàn đò bạch đồn. Chúng bố bạch đồn ní, mình xâm đào dương trong đông sạch mùi đông đài chạp bạc bàn, việc cắt đồ bạc bàn nô tế bần tài trong sạch nây bạch đồn nô ánh chế tì tăng nây hạ tế dở vật thô cam mà chế rùm. Cứ chia sẻ không mở rút đó là ất miên ca ca rửa luật to khá nế tăng ẩm bi khả nạ bà đệ sân thị mọc mà lại. Nâng ạ. Chia tế rút bí cứ mùi rút hình xóm nâng mùi tiết rút đầm nò. Nâng ạ. Rút bí ní cứ chia lạ khả nạ nây sập hiê về rút bàn đó là ụ bà tế khả nạ nây cảm mạch cho rút nâng anh. Trong này cho rút bí đã tay tiết cư rút cho rí nâng rút mình tiền. Đây chỉ là cả nạ rút đáy nụ quản tay chia thệ tệ khả nạ nâng phèn kẹ khả nạ nây sập hiệu về rút bằng nó tớ mình bán nó rộp bình chốn khu nông chạy tậu xa một tháng đi cả rút nâng anh. Ủ bạc cho dạ rút nâng rút thân xăm á nâng anh. Hay xanh tại tệ rút cư chia đầm nò rút nâng cư chìa lẹ khả nạ nây sập hiệu về rút đài bàn bình chìa đậu bà tẹ khả nạ nây kà mạch chìa rút nâng anh cư khả nạ ca trong này rút bì đà tây tiên nó cư rút chìa rí nâng rút bình tiền chìa đà ta rút nâng ảnh chìa ta rút nâng đài chìa rút bình chìa lẹ khả nạ nây sập hiệu này rút đài kran tài thách nâng khả nông thệ tệ khả nạ nâng phèn kẹ khả nạ thệ tệ khả nạ cứ khả nạ bảy thư liê à, chia sài khả nạ tăng nấu phèn kẹ khả nạ cứ chia khả nạ bảy thư liê tàu vinh. Nâng anh nây sập hiệu về rút bằng náu tơ mình bán rộp bình chốt khả nông chạy tậu xa một thang đi cả rút. Chạy tậu xa một thang đi cả rút nâng cứ xa một thang này nằm ở rút cả láng vì miền cam chất ở tậu à ha miền cam mà chỉ rút để cắt bị cam chất ta chỉ rút để cắt bị chất ở tôi chỉ rút để cắt bị ở tôi ha ra chỉ rút để cắt bị ở ha nâng cứ chia chạy tậu sầm một than thì cả rùm cứ sầm một than để nằm ở rút cắt đời hôm nay này cắm chặt ở tậu ha quân duẩn thệ tệ khả nạ cứ khả nạ tăng nữ nâng phèn kẹ khả nạ cứ khả nạ bài thề này rùm khả nạ tăng pi ní mình men pro sầm một than thế mình men pro hải dụ rồi bao sập hê về rút ban đời chỉ đi rùm này thệ tệ khả nạ nâng nâng chả ta rút cứ phèn kẹ khả nạ đoàn tiết cứ thà thệ tệ khả nạ cứ khả nạ tăng nữ nâng phèn kẹ khả nạ cứ khả nạ bài thê này rút khả nạ tăng bì ni nè khả nạ tăng nữ nâng khả nạ bài thê ni cứ khả nạ tăng bì ni mình mến pru sa một than tê còn tái pru à dụ rồi bó sập hê về rút bạn đó chỉ rìa rút nó cứ thệ tệ khả nạ hay nâng ảnh này chả ta rút cứ phèn kẹ khả nạ trong này chia tệ rút bí cứ rút phần xàm ủ bạ chả dạ rút hay nâng xanh ta tệ rút đầm nó tớ bố á sáy xa một tháng nằm ở bàn xàm rách chả lẹ khả nạ rút khả nông khả nạ nây xa phía vệ rút cạt láng cứ khả nông ủ bạ tệ khả nạ cứ khả nạ cạt láng bạch chạ đi cả thua bạch chạ đi cả thua ta sẽ sọ bó đó cho chừng cho nó sẽ đó co hay thua ta bạch chạ đi cả thua viện chạ nạt thạ bạch chạy dốc bán nạt xạ bạch tế vị rột thang à ni càng bạch chạ đi càng bộ thua đã chia bạch đầy bạch chạm bộ bạch chạy dốc bán nạt thua hào thà bạch chạ đi cả thua bạch chạy dốc bán nạt thua cứ thua đầy cả bì bạch cháy xâm đào đó phở rồi bỏ bạch chay. Ai đó tao bạch chạy đi cả thua cứ thua đây chỉ bạch đầy bạch sẽ trời dùm bùa bạch chạy dục bạch đã thua cứ thua đầy cả bì bạch chay nâng dạng mệt nhưng sẽ đạp bằng to mớ dùm bùa thua đầy cả đầm bì hẹt tộc bạch chay tiên phần mán hào tha bạch chạy dục bạch đã thua rồi bỏ hẹt tộc bạch chay à mùi hẹt
mùi tiết cứ cứ chìa phò rồi bỏ hẹt hẹt tập bài chay mùi tiết cứ chìa bà chìa dục bản nạ bà chìa dục bản nạ cứ chìa thua để cát ẩm bí bài chay dây ruộng mình khai mất cứ phò rồi bỏ bài chay nâng quan tài nâu miên sang khá là thô mùi chùm nguồn tiết mình bán cát bộ hẹt tập bài chay tế cứ chìa bạch chạy đi cát thô này hẹt tập bài chay đại thà thô đại chia sẻ từ này hạt tập bài trái đôi sẽ đại thà bạn đại bạn nó cứ viêm bản cao về hạt tập bài trái hạt tập bài trái cứ hạt bờ môi là ngày hạt bờ môi nó cứ lột hạt tàu xạ màu hạt đại chia ạ à, của sao là hạt ạ lột hạt tàu xạ màu hạt cứ chia sao phần là hạt nó cứ nhang chặt chia từ sắc nâng cam mai chia ruột cao chẳng mai chia mắt anh nó cứ chia bạch chia dục bản nè đại cao về hạt tập bài trái bất tài vừa miên sang kha đã thô sen tiết ọt bàn cạn bị hạt tập bài trái à nó cứ chỉ bạch chân đi cạn lấy hạt tập bài trái à bạch chân đi cạn thô này hạt tập bài trái cứ à hạt tập cạn chặt đập rầm bấy anh nhớ samana chặt đập sắc đập bấy vi chan té nâng mô hạ chặt đập sắc nâng mô hạ mù lịch chặt bấy prom tang à hạt tập cạn chặt ta chè rú à hạt tập cạn bà đệ san thi kama chè rú pi hệ đạ rú rụp bằng cào nữa, à ha ra chìa rụp, rụp đại cạn bì à ha, ốt tơ chìa rụp, rụp đại cạn bì ốt tơ, à xa nháy, à xa nhá sát tạ cam mà chìa rụp, nâng bờ vật tệ cam mà chìa rụp. Bật mên bùa thô khá mạnh bán cát bùa hẹt bùa mũi, nà mũi chìa bà cháy cả đói, có bần thay ai cát làng bán bùa bà cháy xên xên tiền. Đại thả xong khá ra thô cát láng đòi ách hết ách bạch cháy bùm miền lái còn đòi vì hết tộc bạch cháy hết bùm mũi bởi vì cần bị hết bạch cháy xem xem bởi xong khá ra thô đại cát ọt bạch cháy ọt hết đi xong bây bị thả thô tặng lại nà đại cát ọt bị hết bởi thật thả quốc trông trang xong đánh nâu hết nó bị thả hết ní mình chẳng bùa thả hết bùm mũi tê đại thả dê thầm mê hê tộc bắp hồ vía tây sang hê tông tà thà cả táo tây sang chả vô nì rô thô chạc ê vang vía tì mà hà sạ mà nào tệ nâng đại bảo ông xâm đang thô thằng lái cà bì hết nâng cứ mình xâm đau vô tà hê tộc bà chay tà mà giang tế xâm đau vô hê tầng o nâng anh buồn bà chay tầng o đời nòm ở cà nâu xâm hê vẹ thô nâng anh chẳng xong bây bị ta thua tặng lại na đại ca đồng bì hết bởi ta thà cốt trông tra à, xong đây nó hết nó bị ta hết ní mình chùm bùa ta hết bởi mùi tế cứ xong đau vô bà chạy tặng lại bần dô bị thua khăn nông bà chạy đi cả à hết tù cá chạy ta chạy rù rốt ca đồng bì à hết tù cá chạy bầm bấy bầm bầy đuống vì thị panh chạy bình nhiên để chặt đọc nặng anh chặt đập buồn đuống cứ thị panh chạy bình nhiên để chặt đọc arupa vệ trà ra vi pa cái chặt buồn prom tang và đệ san thị chặt krup bục quay tầng ó nâng chậu tệ chặt prahan mình nam ai cát chặt ta chia rụp tê nặng anh cứ thả rụp đại can pi chặt mình mến miên thả oi thì chặt sát đại can sao tận năm mấy rụp cát đằng ó nó co mình mệt đây vì ban cho bệnh nhân này chặt đập đuôi nó cứ chặt nó việc sao ấy mình ăn nhang rụp bị cát đây chặt nó ngay hai arupa bị chà bị bạc bốn predator là bị ọt rụp đôi chân ấy arupa bị chà bị bạc cái chặt buồn nó mình nằm mấy rụp cát đây hay giang tiết cứ bà đệ san thị chặt thành nạn đầm bồn cái đây crop bồ câu đằng ó nâng chậu tệ chặt là bỏ bê ra hoàn mình nằm mấy cát chặt ta chè rụp đây a hệ tổ cạn và đệ san thị cam mai chè rùm cam mai chè rùm không cần nét a hệ tổ cạn và đệ san thị chặt bì đường cứ mũi đuông và đệ san thị không ở bài giờ phum nâng mũi đuông tiết và đệ san thị chìm nốt nâng tê và đa đại khoa bần bàn đòn muối a à, cô sa vị bá mà nó vinh nhiên à chặt nắng a à, cô sa vị bạn đu thì bẩm pí á ok kha san tây rồi nè nâng anh vượt cảnh đó pram à bà đệ sân thị phở vang chậu tệ phở cách đó pram phở cách bà đệ sân thị phở phở vang cả cách chậu tệ cách phở cách xây tiệt ta tia lâm bà nạ cách ấy chẳng tệ
văn là cách ấy chẳng á bộ nâng với cách pram nè cách pram dân sắc xa con ông hệ tổ cả chặt tới dân vô là hay bí cổ so vị ba hệ tổ cả mà nô bình nhiên là chặt ca bà ca mai chờ rú cát prom đai bà đệ san thị chặt đằng bí đuông đi nà mùi nốt cứ mình à sài hệ tập và chạy tê nặng ảnh cứ chặt bị đuông nữa đấy chặt bị đuông là nằm ai và để san thị nè cứ ope kha san tây là nặng không ai có sao bị bạ mũi ope kha san tây là nặng không ai hết đâu cả có sao bị bạ mũi cứ ca bà cam mai chờ đủ cát prom đai và để san thị chặt từng pi đuông đi nà mùi nốt cứ mình à sài hệ tập và chạy tê pia hệ rạ rùm rúp chia khẳng cao ông pi mà nấu sát đằng lại cứ bàn đo rúp nông đàm chơ bởi phnom tình lê sầm mật lạ nặng anh à ha rà rúp rúp ca trầm pi à ha đài bò rì phốp rò pê l ốt tơ chờ rúp rúp ca trầm pi rò đau cả đá ư rưu cò trà chạ đài chia tê châu thiệt ອັດໂຕຈະຮູບນັ້ນອັດໂຕຈະຮູບຮູບການປີອະໂຕນັ້ນສໍາດາວໂຍເຕໂຈທິດຊິສໍາຄັນຄືພຽບກະດາວຕະຈະນັ້ນອ້າຍໄດ້ນໍາໃຫ້ກາດຮູບໃຫ້ອາສັນໄຍອາສັນຍະສັດຕະກາມາຈະຮູບກາມາຈະຮູບໄດ້ກາດក្នុងອາສັນໄຍປົມຕັ້ງແຕ່ອັມປີກາດ ដល់ចុតិដោយរូបចុតិអត់មានចិត្តចុតិគឺរូបចុតិណាព្រោះអសញ្ញ័យសត្វព្រំអត់មានចិត្តទេមានតែរូបសត្វហើយជីវិតទៅរូបអនុបារសាជីវិតនឹងប្រមាណជា 500 ហេតុកបុគ្គលគឺបុគ្គលដែលបដិសន្ធិដោយសហេតុកៈចិត្តនឹងពាក្យថាប្រវត្តិកម្មជារូបកម្មជារូបក្នុងប្រវត្តិកាលនៃសហេតុកៈបុគ្គលមានន័យថាបុគ្គលដែលបដិសន្ធិដោយសហេតុកៈចិត្តកម្មជារូបក្នុងកណៈបដិសន្ធិណាកម្មជារូបក្នុងបដិសន្ធិខណៈមានហេតុជាបច្ច័យប៉ុន្តែក្នុងខណៈបន្ទាប់អំពីបដិសន្ធិគឺក្នុងប្រវត្តិកាល កម្មជារូបកើតឡើងដោយអត់មានហេតុតបបច្ច័យឡើយប្រវត្តិកម្មជារូបក្នុងបុគ្គលទាំងអស់ហ្នឹងឯងសរុបអង្គធម៌នៃហេតុតបបច្ច័យបច្ច័យគឺហេតុ6ហ្នឹងហេតុតបបច្ច័យគឺសំដៅដល់បច្ច័យគឺហេតុទាំង6ហ្នឹងបានដល់ចេតសិកចតុហេតុគឺលោភៈចេតសិកទោសៈចេតសិកមោហៈចេតសិកអលោភៈចេតសិកនិងបញ្ញាចេតសិក សំពុតបរិស័ទចាំថាចេតសិកដែលជាតួហេតុតុឬតួហេតុនឹង 6ហេតុតបបច្ច័យហ្នឹងមិនមែនសំដៅយកចិត្តទេមិនមែនដៅយកលោភៈមូលចិត្តតោសៈមូលចិត្តមោហៈមូលចិត្តអីទេគឺសំដៅយកតួចេតសិកអធោ 6ហើយបច្ចយុបបណ្ណៈសហេតុកៈចិត្តចិត្ត 6ចេតសិកហាសពីវាមោហៈចេតសិកក្នុងមោហៈមូលចិត្ត 2ដួងសហេតុកៈចិត្តតែជារូបដល់ 7និងសហេតុកៈបដិសន្ធិកម្មជារូប 20 បច្ចនិកៈអហេតុកៈចិត្តដល់ 8អញ្ញសមណាចេតសិកដល់ 2វាឆន្ទៈមោហៈចេតសិកក្នុងមោហៈមូលចិត្ត 2ដួងអហេតុកៈចិត្តតែជារូបអហេតុកៈបដិសន្ធិកម្មជារូបពីហេរៈរូបអហារជារូបឧត្តជារូបអសញ្ញសត្តកម្មជារូបនិងប្រវត្តិកម្មជារូបនឹងហេតុដែលជាបច្ច័យនិងបច្ចយុបបណ្ណៈរបស់ហេតុតបបច្ច័យនេះកើតឡើងព្រមគ្នាទើបចាត់ជាសហជាតិហ្នឹងឯងសហជាតិតៈជាតិតៈ សហជាតិតៈជាតិនឹងគឺវាកាត់ព្រមគ្នាណាហេតុដែលជាបច្ច័យនិងបច្ចយុបបណ្ណៈរបស់ហេតុបច្ច័យពីរនឹងមួយតួហេតុមួយតួផលវាកាត់ឡើងព្រមគ្នាទើបចាត់ជាសហជាតៈជាតិទេនិងបច្ចុប្បណ្ណបច្ច័យគឺបច្ច័យក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលយ៉ាងផលឲ្យកាត់ឡើងព្រមបុគ្គលនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាជាអ្នកមានសិលល្អចម្រើនសតបដ្ឋានបងអោនទៅរកវិវេកគឺស្ងប់ស្ងាត់ បានៅជាលោកិយមានតៈទាំងកិវិវេកជាកិច្ចមាននិស្សរណៈវិវេកជាអតិអាស្រ័យបើជាលោកកតរៈមានសមុជ្ឆេទៈវិវេកជាកិច្ច
miền nị xạ ra nạ vì vết chìa rõm nị xạ ra nạ vì vết nâng cư bệnh nạ bệnh nạ. Đang sát tập bạc thà nạ bạc để bắt chìa lô cây miền tạ tiên kẹ vì vết chìa cách cư lạ bong kể lại khăn ông cả nạ nây sẽ tệ ra lực rụ bạc thô, rư niêm mà thô. Nâng miền nị xạ ra nạ vì vết cư bệnh nạ bệnh chìa ti chôm tờ rốt bong aon tờ rốt bù thôn trắng chùm bù sang khá ra thô. Nâng ca áp rung sát tệ ai miên chìa pro cả đầy rưỡi rưỡi cư chìa ạch chìa sáy này bộ quá đài khơi tốc nông phục. Miên chật kri chênh chạm phục đôi sát cháp trong chênh nhầm bì trùng. Giờ tập ở thang nạp bạc để bắt đo sáy bà nhà hà. Chì vết chọm bà phục này bà nhà hà. Bà phục này bà nhà hà cư ca bà canh. Bà điệp đôi bùng vết trọp bà bò nẹ đà tây đà kê tục nào tàm phá lớp. Dương đà tư tam phá lâu nốt, hai căn dốc nâu bổng vịt trọp đôi mình đăng thả. Chia trọp rạp bọt nửa tây, miên sẽ đầy trách ô thay chia rạp bọt luôn. Đôi chân này, bổ phục này bà nhà hát viên nửa trọng căn dô trọp rạp bọt kế tư nâng anh. Để nó mới xót xa đáy cái đau cả hai nâu bếl kế tam mọc dốc rạp bọt kế vĩnh, kế viên, bà hà rư chê xa đây lạ. Ông bà tiên là khăn bàm bếp đô cho bà nè đợt tây. Sẽ cái đây bà khăn bếp đô chìa ca rơ dốt bông vịt trọp rồi bà kê. Bà mình bàn đấng cả bếp trâu miên tục tố đôi bà ca tiền buông. Sẽ tập bà thân bà để bắt rùm luật sẽ cái đây bà khăn. Cầm chặt bông nâu ca rùm phớp nhọp nhó. Trê ô rùm chua chất nâng. Sẽ cái đây cái đau của hai mân sẽ bài chất. Bà sắc xa rừng bất khăn ông chì vịt. Ta thăm bà đa này chì vết tay anh ta miên nâu ở vầy khá là. Nà, ta thơm ở đa này chỉ vết tay anh ta miên nâu ở vầy khá là. Nì anh đây chỉ mê riêng trâu sắc xa bàn chạy bất bà quát rùm luật ca sáng sáy. Nâng rùm luật ở vầy tầng ọ đại ca trầm bí ca mình chạy ca mình đấng khăn ông chỉ vết. Bà ca sắc xa khăn ông chỉ vết nì bàn chạy đấng thả. Chỉ thơm ở đa này chỉ vết tay anh ta miên nâu ở vầy đôi sập cổ rộp hai nô. Bà nhà rùm mình cầm nọt đấng nâu ca bất đại bàn cạt láng đôi mình nhọp nhó rùm thuất tọ xa lọt lại. Xôm ạ nằm mô tình đi.